Construccion ta bayendo bon, danki na Dios, venta tambe ta bayendo bon. Y awe nos tin un evento hopi importante pa nos, pasobra nos ta yamando otro brokers, no? Real estate agents, pa uni nos, pa nos por ofrece henter Aruba e proyecto Caribbean Town. Esey ta e idea cu nos tin awe. Traha hunto, haci un union pa nos por trece dilanti e proyecto Caribbean Town pa e pueblo di Aruba. E Caribbean Town tambe ta prome di hopi cu tambe sigui den futuro. Pasobra Caribbean Town ta eigenlijk haciendo bon uso di un pida tereno na unda cu tur hende por biba hunto, den un harmonia y un lugar asina bunita, asina cerca di lama, cerca di compras, anto cu otro amenities tambe. Anto e ta origina eigenlijk un proyecto di gobierno hunto cu señor Victor Acosta, cu ami ta bisa cu ta un persona cu integridad hopi halto y tin un conocimento hopi grandi di desaroyo di development pa hende, vivienda, que sei nada. Bueno, esey ta parti di e plan di Caribbean Town. Originalmente nos a dirigi e proyecto pa peticionario di tereno na DIP. Nos ta kier ofrece nan como oportunidad pa cumpra. Nos a traha cu nan caba, awor aki nos tin di dos segmento di mercado cu ta famia local. Anto, pero dor cu nos ta kier bay penetra full teritorio di Aruba, nos a haci un aliansa cu diferente real estate agents pa nos pa nan tambe por ofrece proyecto. Esey ta e idea. Mi ta kere cu ta un bon proyecto pasobra rond mundo nan ta pensando cu Aruba no tin faltando cas pa nos local nan. Mi ta kere cu esaki ta un bon oportunidad pa nos local nan wak. Pa tin hopi local nan cu tin nan cas tambe pa bende mes tanto pa bay di edad, laga mi bisa asina. Cu bay biba un tiki mas chikito y pa tin hopi nan cu ta biniendo back for di Hulanda cu tambe kier bin wak pa nan haya nan mes cas y cuminsa di un manera y esaki ta un bon oportunidad pa cuminsa. Locual nos ta desea traha hunto, uni cu nos ban asociado na venta pa prome biaha y dedica nos esfuerso no solamente pa non-residents, pa hende turista, sino dedica nos esfuerso tambe pa famia local, haya e informacion di Caribbean Town, nan evalua como un alternativa moderno pa nan cumpra y biba y crea un comunidad bisa hopi unico otro, cu nan ta comprende, traha den unidad di condominio y sirbi como ehempel tambe pa otro desaroyo nan. Cu nos por haci. Esey ta locual pa mi ta importante, cu nos famia local arubiano por biba den un compleho di comunidad bon, respetando norma nan y trahando valor riba su vivienda nan mes.